Ултӑ ҫӗршыв, 30 хула, 6000 ҫухрӑм. Парӑнтарма тӗллев лартнӑ хӑйсем умне Казахстанри япӑх та пач курман велосипедҫӑсем. Ҫурла уйӑхӗнче Астанаран тухнӑскерсем паян Шупашкара ҫитрӗҫ. Йывӑрлӑхран хӑраман хастарсемпе Татьяна Раевская корреспондент тӗл пулчӗ. Казахстанра ҫуралса ӳснӗ Бахтияр Базарбеков мӗн ачаранах япӑх курать. Анчах куншӑн пӗрре те кулянса лармасть вӑл. Йывӑрлӑхсенчен хӑраман арҫын пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ пулин те велосипедпа чылай ҫул пӗр хӑрамасӑр ҫула тухать. Хӑй умне пысӑк тӗллевсем лартса вӗсене пурнӑҫа кӗртме васкать. Ҫапла икӗ ҫул каялла вӑл юлташсемпе пӗрле пуҫтарӑнса велосипедпа Казахстанра 1000 ытла ҫухрӑм парӑнтарать. 1200 это был наш первый такой. 1200 ҫухрӑм вӑл пирӗн пӗрремӗш веломарафон пулчӗ. 2017 ҫулта вара Казахстанран Кыргызстана ҫитрӗмӗр. Кӑҫал вара тата та пысӑк тӗллев хамӑр умма лартрӑмӑр. Кун пекки чӑнах та халиччен пулман. Астанаран Парижа велосипедпа чи хӑюллисем ҫеҫ ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫул ҫӳреве тӑхӑр ҫын тухнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ пачах та курмаҫҫӗ, тӑваттӑшӗ япӑх кураҫҫӗ. Ыттисем вара волонтерсем. Марат Панарин пилот пулса асӑннӑ проекта иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Малта вӑл ларать, хыҫра вара пачах та курман Мурат Айджанов. С Муратом мы знакомы. Муратпа пӗр-пӗрне эпир иккӗмӗш ҫул паллатпӑр. Чи кирли кунта пӗр-пӗрне ӑнланнинче. Енчен те калӑпӑр, хыҫра пыракан майӗпенрех е хӑвӑртрах педаль ҫавӑрттарать пулсассӑн ку лайӑхах мар. Муратпа питӗ меллӗ. Эпӗ ӑна курнине пӗтӗмпех ӑнлантарса пыратӑп. Чӑваш Енре пире уйсемпе вӑрмансем килӗшрӗҫ. Сывлӑшӗ те кунта техӗмлӗ. Мӗнлерех-ха вӑл пачах куҫ курман чухне велосипед ҫине ларса педаль ҫавӑрасси? Ҫакна пӗлме эпӗ те ятарлӑ сӑнав ирттерме шутларӑм. Кун валли куҫсене пусмапа ҫыхса велосипед ларкӑчӗ ҫине лартӑм. Чӑннипех те туйӑмсем ҫав тери нумай, кунта шикленӳлӗх те пулчӗ. Анчах та чи кирли, паллах, вӑл пӗр-пӗрне шанни кун пек спорт тӗсӗнче. Манпа пӗрле Бахтияр пулчӗ. Эпӗ ӑна шаннӑ, эпӗ ӑна ӗненнӗ, пӗтӗмпех лайӑх пулассине пӗлсе тӑнӑ. Алӑсем чӗтрен, урасем итлемен самантра пурнӑҫа ытларах хаклама пуҫлатӑн. Кун пек шухӑшпа веломарафона хутшӑнакансем те килӗшеҫҫӗ. Кашни хулара тенӗ пекех вӗсем вырӑнта пурӑнакансемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Сусӑрсемшӗн спорт пысӑк ҫитӗнӳсен ҫӑлкуҫӗ пулса тӑнине ӑнлантарса параҫҫӗ. Парижа авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне ҫитме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев, Александр Петров.